al protagonista de esta película no le importa nada. O eso es lo que él cree. And your bird can sing. Y tu ave puede cantar. Película de 2018 dirigida por Sho Miyake con una duración de 1 hora y 46 minutos, combinando el drama con el romance. En And Your Bird Can Sing seguimos la vida de Yo, Boku en su idioma original, interpretado por Tasuku Emoto, quien es un joven empleado en una librería y por mera casualidad entabla una relación con su compañera de trabajo de nombre Sachiko, después de una noche de pasión. ¡Uy! Sin embargo, ellos llevan dicha relación sin ataduras ni formalidad alguna. Además, Sachiko visita el departamento de Yo frecuentemente, por lo que llega a conocer a su compañero de piso y amigo Shizuo, un joven desempleado, lo que en los últimos tramos de la película sentará las bases para un triángulo amoroso. ¡Uy! And